السلام عليكم و bonsoir à tous. اليوم راح نحضر معكم وصفة البقرير، يعني طيبيه في دقيقته، مش راح تستناه يخمر ولا. عندي في المكونات عندي السميد الرقيق، وعندي الخميرة تاع ال boulanger، وعندي الخميرة chimique فرفارة ولا كيما يقولوا الخمارة ولا خميرة الحلوى، وعندي الفرينة، وعندي السكر، وعندي الماء السخون. D'accord, voilà. سلام عليكم à tout le monde, bonsoir à toutes et à tous. Donc une petite recette, nous on appelle ça, enfin on dit en français les mille trous. Donc vous verrez pourquoi à la fin on appelle ça les mille trous. Donc pour ce faire, de l'eau tiède, chaude, voire, voilà, de la levure boulangère, de la semoule fine, voilà, du sucre, de la farine, de la levure chimique. Tu rajoutes un peu de sel, non, il me semble? Oui. Et un petit peu de sel. Voilà. راح نبدا معكم طريقة التحضير على بركة الله. نبداو بسم الله. راح ندير 3 كيسان كيما هكذا تاع السميد. Donc, trois verres de semoule. راح نخلطهم في الخلاط الكهربائي، الخلاط Voilà. الكهربائي، oui. Qu'on met tout de suite dans le mixeur. حندير 3 تاع الكسان تاع السميد الرقيق. 3 تاع السميد الرقيق. Voilà, trois verres. هكذا. Je crois que vous avez vu, hein, trois verres, hein. ونديرو 2 تاع الفرينة. Alors, c'est deux cuillères ou deux verres de farine? 2 cuillères. Donc, deux cuillères de farine. Voilà, bah, qu'on rajoute directement. عندي 2 مغارف تاع الفرينة، ومن بعد راح ندير لها مغرف تاع السكر. Combien de cuillères de sucre? Juste une. Une cuillère de sucre. عندي مغرف تاع السكر. Voilà. وعندي الخميرة، يعني قيمة مغرف، هذه راهي خميرة تاع ال boulanger، أنا عندي فيها قيمة مغرف تاع خميرة. Voilà, vous mettez. Alors nous, on l'achète chez le boulanger, la levure, hein. Directement, vous voyez à peu près, ça fait comme les plaquettes de beurre, voilà. Donc, راح ندير خميرة تاع الحلوى. Voilà, donc la levure chimique. كما يقولوا لها الفرفارة. Donc deux sachets. Voilà, وراح ندير شوية نتاع الملح. Un petit peu de sel. شوية تاع الملح، ماشي بزاف. Voilà, c'est pas beaucoup de sel, hein, parce que c'est à l'origine, c'est pour être plus sucré que salé, hein. ومن بعد واش راح ندير؟ راح نعاود نخلط هكذا. Voilà, on remet un petit peu, نخلط مقعدتين، نخلط المكونات تاعتي. On mélange un petit peu le tout. وما قلت لكمش انا عندي الزبيب، يعني كاين منطقه طيبوا بالزبيب وكاين منطقه لا لا، حنا المنطقه تاعنا نديرو فيه الزبيب. Voilà. نطيب لكم نص هكذا ونص هكذا. Voilà. Donc, nous, on va le faire avec des raisins secs, hein. Donc, ça peut se faire avec autre chose, mais on le fait avec des raisins secs. واش حندير دركي؟ Alors, qu'est-ce qu'on fait maintenant? Voilà. حنبداو دركا. حندير عندي 3، عندي 4، عفوا، عندي 4 تاع الكسان تاع الماء. On rajoute l'eau chaude. والماء سخونة. Voilà. باش تفاعل لك الخميرة. Voilà, c'est de l'eau chaude, hein, pas de l'eau froide, hein. Voilà. تخلطيه بال mix-ondes ولا تخلطيه بالعجانه ولا بال robot هكذا ولا. Voilà, à peu près 4 verres d'eau chaude. درت ربعة. Voilà. On remue un petit peu. خلطهم هكذا مليح باش تخلطوا كاع المكونات. Voilà. Et on va passer tout ça dans le mixeur. نخلطهم درك في ال robot. Et c'est parti. Donc voilà, donc la pâte est prête. Elle est finie, hein. Vous voyez, pas de grumeaux, pas de, voilà. Et maintenant, on va les faire cuire. راح نطيب معاكم درك هاو البقرير هاو وجد لي في دقيقته، يعني ما خليته يخمر ما والو. درك راح نطيبو قدامكم، راح نطيب لكم بلا زبيب ونسيل لكم تاع الزبيب. Donc voilà, vous prenez une poêle, vous mettez rien dedans, hein, ni huile, ni beurre, ni quoi que ce soit. Voilà. La faire chauffer un tout petit peu avant. Et vous allez voir, et vous allez comprendre pourquoi nous on appelle ça mille trous. Vous voyez, tout de suite, il y a des petits trous qui se forment. Alors, entre nous, honnêtement, je ne les ai pas comptés, mais voilà pourquoi on appelle ça les mille trous. Vous voyez? Ça se fait automatiquement. Voilà. Je pense qu'il doit y en avoir même un peu plus que 1000, hein. Mais bon. Je te laisse faire. Vous voyez? Et ça se fait tout seul, automatiquement. Voilà. شوفوا هاي طابت لي، ما عندي ما نقول لكم، magnifique. Voilà. نعاود لكم واحدة أخرى. Et on recommence, hein, belote et rebelote. Alors on dirait qu'on fait des crêpes, hein, mais c'est pas des crêpes, hein. Vous voyez, je vous remontre le. هذه راح ندير فيها الزبيب. Voilà. كاين منطقة دير الزبيب، كاين منطقة ما ديرش، أنا ندير فيها الزبيب. Voilà. Donc, vous pouvez en faire alors en nature, mais sinon, comme nous, avec des raisins secs. لو قدام تنشف لك العجينة ديري الزبيب. Donc voilà, nature, ça donne ça. Je vous remontre la nature. Donc voilà. Après, ça se mange. Vous pouvez mettre donc du sucre en poudre, du miel. العسل، oui, العسل. Voilà. العسل La والزبدة. sel, voilà, زبدة. Voilà, donc c'est une sorte de recette de crêpes, mais c'est pas des crêpes. Voilà. Comprenez mieux maintenant les mille trous. Je vous remontre, hein. Voilà, on dirait des cratères ou voilà. Donc nature avec du miel ou du sucre, ou sinon avec des raisins secs, comme nous on fait là. شوفوا البقرير كيفاه جاني، جاني هبل. درت نص تاع الزبيب جاني هايل، ودرت نص تاع يعني اللي ما ياكلش الزبيب درت نص nature ما فيش الزبيب، جاني خفيف وجاني هايل وطيبته في دقيقته يعني. ونقول لكم بالصحة عليكم وشهيتكم في الجنة والسلام عليكم. Voilà, donc la recette est finie. Donc c'est pas très long, hein, c'est assez rapide. Donc voilà, vous avez deux sortes. Vous pouvez les faire de deux sortes, c'est-à-dire donc avec des raisins comme on vous a montré. Donc les raisins intégrés, vous les mettez par-dessus dans la poêle. Voilà. Sinon, nature. Nature. Nature, voilà, nature comme ça. هاي nature. Vous voyez ce qu'on disait, les mille trous? Donc voilà. Bon, après, vous pouvez les manger, donc avec, vous pouvez mettre du sucre en poudre par-dessus, du miel notamment. Voilà, ça fait un peu comme les crêpes, mais c'est pas tout à fait des crêpes. Donc voilà. C'est assez simple à faire, pas coûteux. Voilà, ça se mange. Alors, vous pouvez les manger le matin avec un déjeuner, avec du lait, avec du café, en 4 heures, à 16 heures, ou même le soir, hein, c'est un repas, ça se mange le soir aussi. Donc voilà. Sur ce, donc la recette est finie. Sur ce, on vous passe une bonne soirée, on vous souhaite un bon appétit, et surtout, surtout, en cette période, protégez-vous. À bientôt, إن شاء الله.